Иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи, нас егьырҭ аинтересцу атемақәеи ртәы шәзеиҭаҳҳәоит сҩызцәеи сареи адырраҭара «Сабшалаҿы». Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсуа Ломоносов, аҵарауаҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Иуан Асаӡба иԥсы ҭазҭгьы иахьа ихыҵуан 85 шықәса. Изеиԥшроузеи сынтәатәи ажьықәреи аарыхра? Гәдоуҭеи Очамчыреи рраионқәа рҟны аҭагылазаашьа зеиԥшроу ҳанҵамҭақәа руак аҿы. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» 11 шықәса ахыҵит. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аџьықәреи аҭагалара иаамҭоуп. Сынтәа нанҳәамза иҟалаз арҩара иахҟьаны аџьықәреи маҷхеит. Аха уи иаанагома азымхара ҟалоит ҳәа? Ҳазҵаарақәа рҭак аҟаҵара ҳҽазаҳшәеит Гәдоуҭеи Очамчыреи рраионқәа рҟынтәи иазҳархиаз анҵамҭаҿ. Уажәы ижәбо амхы Абгархәықә ақыҭан иҭаҳхит. Анхаҩы Шьаликәа Џьынџьал иҽаҩра анҭеигалоз ҳиқәшәеит. Иара иажәақәа рыла илшоз зегь ҟаиҵеит. Ианаамҭаз ицәаӷәеит, илаиҵеит, ирашәеит. Ус шакәугьы аҽаҩра уаргәырӷьо иҟам. Абри рызегьы, абри сынтәа ҵыԥхгьы ҳақәнакӡакәамзар, агьыбжьара ибзиа иҟан. Аказы ыҟамызт. Аказы, ну, абри ҩахьхьи-ҩахьхьинӡа абри иларҵон, егьиун, аха абри аарҩара, нас ҳақәнакӡа. Зынӡак ҩымш иадымхаргьы, қәа иузҭгьы. Еи, анцәа иҟаиҵаз акәын, аха иҟамлози? Иҟамлози, иҟалон, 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 сықәшаҳаҭуп. Иҟоузеи, ари иҳауазгьы ԥшӡа иаҳфа. Аха аптгьы зны-зынла аптгьы ихацҳақәазар ибо, ас ааҟаҳҵоит ҳарҭгьы, ас иааҵасырпуеит, ацинт асԥсоит, ма ақәцәқәа ирфоит. Ҳа иҟоузеи, ари, нас иҳауа ԥшӡа иаҳфа, убри ауп исҳәо. Ҳәарада, аҽаҩра маҷхара ӷәӷәала ианыԥшит аџьықәреи ашылеи рыхәԥса. Аџьықәреи акьыла 160 мааҭ иаԥсахеит, ашыла акәзар, 200 мааҭ. Аџьықәреи ахә ахалара зыхҟьаз ҳаамҭоуп. Аарҩара ӷәӷәа ыҟан сынтәа, аарҩара, нас аџьықәреи аӡы узаҵаҭәаӡом. Аарҩара иахҟьаны, сынтәа анхацәа даара рыџьықәреи алҵшәа маҷхеит. Ҳара ҳраион аҿы амацарагьы акәым, иара Галҟагьы, Очамчыраҟа убрахьынтә иахьынтәааргозгьы, сынтәа алҵшәа маҷуп аџьықәреи, анхаҩы изхара изаамырхит сынтәа. Гәдоуҭа араион аҟны сынтәа иааидкыланы аарыхразы иҟоу аҭагылазаашьа даҳзалацәажәеит ақыҭанхамҩатә усбарҭа аиҳабы Иури Кәарцхиа. Гәдоуҭа араион сынтәа илаҵан 2000 лисин инреиҳаны. Анхацәа аус адырулоу? Анхацәа ирылшоз ҟарҵеит, арашәара, аҳәҳәада, культивациа зегьы азун. Аџьықәреи бзианы иазҳаит, алаԥхьаҿылара ианалагоз аамҭазы, август мза азыҳәан, ақәа ахымла иазыхҟьаны аџьықәреи ҿамлаӡеит. Сынтәа Гәдоуҭа араион 70% аџьықәреи анхацәа ируҭон. Очамчыра араион аҿгьы абас еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Сынтәа араион аҿы илаҵан 2500 гектар инареиҳаны амхқәа. Аҭагылазаашьа убыс иҟалеит, арҩара иахҟьаны Очамчыра араион аан даара аԥхасҭа ду ҟанаҵеит арҩара. Аԥш абри арыц анаҟаҵоз аамҭазыҳәан иқәнакын мызкы еиҳан ақәа анамуз, иахҟьаны 60% рҟынӡа аџьықәреи ԥхасҭахеит. Абри нас, иаҳҳәозар, хәыҷык икьасан илазҵаз, икьасан амхқәа лазҵаз, убарҭ рымхқәа хәыҷык иманшәаланы иҟалеит ҳәа азуҳәартә, нас ҵыԥх аҵкьыс аҽаҩрала уахәаԥшуазар, 50% рҟынӡа аҽаҩра ҳауит. Ари нас ҳара иҟоу аҭагылазаашьа ас ишыҟалаз анаҳба инаркны, ақыҭанхамҩа аминистр ахь ашәҟәы ҳҩит, нас аҭагылазаашьа шыҟоу ала, ауантәи акомиссиа ҳзаарышьҭит, акомиссиа ҳаргьы ҳалахәны Очамчыра араион қыҭацыԥхьаӡа ҳнеины, нас абри арха дгьылқәа ҳәа изышьҭоу ҳрыхәаԥшны, аҭагылазаашьа шыҟаз шәҟәыла ишьҭыхны убыс иҟаҳҵеит. Иахьа анхаҩы абри аара аџьабаа аниба, анхаҩы, нас ахәқәа шыҟоу жәбоит, аселитра ахә цәгьоуп, ацәаӷәара, нас ацхыраара ахьыҟарҵаз ауп МТС амчала, избанзар ҵыԥхтәи ахәқәа аанханы иҟан, МТС ааирцәаӷәон, 3000 мааҭ гектарк ҳәа хатә тракторла изцәаӷәоз, нас урҭ рыхә иаҳа иҳаракын, избанзар уи иара ихатә трактор ауп, иара аџьабаа дибалоит, иара итрактор, иара нас иаҭаху амаҭәахәқәа иара иоуп еидызкыло, нас иара ишиҭаху иара дцәаӷәоит. Уи ҳара ишьақәырӷәӷәо ахәқәа рыла дцәаӷәаӡом. Аԥша ахьаԥырхагахаз ыҟоуп абри аӡхыҵра абжьы. Аҵыхәтәаны араион аан иаҟаз, абра нас, Маркәыла ақыҭан иахьаԥырхагахаз ыҟоуп, Ҭхьына ақыҭаҿы иахьаԥырхагахаз ыҟоуп аӡы. Аԥша нас иканажьызгьы имаҷӡам. Иҟоуп ақыҭақәа лапҟьак ахьҭарымгалаз. Очамчыра араион аҿы аҭагалара иалагеижьҭеи 10-15 мш роуп иҵуа. Иахьатәи аамҭазы иҭагалоуп 60%. Аарыхра ҵыԥх иҩызаӡам, Седра, иҽеимхаӡеит, аарҩара ахьӡеит, егьит. Седра, егьыс, иҟоу жәбоит, абри. Иара ахаҭа иҟалаз, ну, иара иҭажәгало Џьықәреи, ахаҭа абзиара зеиԥшрои? Ахаҭа бзиоуп, ибаауоуп, Седра. Ишаҳҭахызҵәҟьа иаамлаӡеит, ҳзықәгәыӷуаз, абжа ҳауеит, абжа. Ақыҭанхамҩа аминистрраҿы ари апроблема иазҿлымҳауп. Иаԥҵан акомиссиа. Уи иалоу агәыԥ раион цыԥхьаӡа иаҭааны, ас еиԥш аҭагылазаашьа зыхҟьо, насгьы аџьықәреи аҟамзаара анхацәа ирнымԥшырц иҟаҵатәу ҭырҵаауан. Абри аџьармыкьа аан, адефицит ҟамларц азыҳәан иаҭаху, абри анаплакоуп Очамчыра, ақалақь аан, абригьы аҳәынҭқарра зны цхыраак рыҭан, уажә дара аус руеит. Абри маҷк ацхыраа иҭазар, нас, ԥарала иааихәартә еиԥш, Маикоԥынтәи ыҟоуп, иаазго ыҟоуп, зегьы ҭаҳҵаахьеит. Абри ҳара иҳахәо аџьықәреи ашкәакәа, нас аԥш аџьықәреи ҳәа изаҳҳәо, убри, аус аҳарур, абри, ашылеи аиӷеи ахьырҭиуа иара изыхәҭоу аҵара иҭаҵаны абри иҟалартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалоит. Нас ҳахәаԥшып уажәы аҳәынҭқарра аиҳабыра ахь, ашәҟәы ҳҩит, иаҭаху аԥара азгәаҳҭеит, уа рацәаӡангьы иаҭахӡам. Нас уи аԥарагь дыргьежьуеит, иара уи иааиго аус адулан ианиҭиалак ашьҭахь уи ирҭиуоуп. Агьырахь аџьармыкьа аан ҳара аԥш аахәан иааганы иаҳзалагылаӡом, аха усгьы зегь дроуп, абжьы ҳахьныҟәогьы ҳбоит, зынӡасҵәҟьагьы, трагедиа ӷәӷәак ҟаланы иҟаӡам, избанзар, игәҩан иҟазҵаз ауп, аҭагалара ахьаҿугьы рбоит, зегь дароуп, нас, ахәхәарӡом, ауаа ироуеит, аха ирҭиртә еиԥш, аџьармыкьахь инаргартә еиԥш, иҟазымҵо иаархәартә еиԥш, ус иҟалаӡом, ахә иацлар ауеит, адефицит ҟалар ауеит, убри ҟамларц азыҳәан, нас, амагазинқәа аан абри ашыла аиӷа инаргартә еиԥш, ҳзааҵозар ҳәа абас ацхыраара ҳақәгәыӷуеит. Егьырҭ ашықәсқәа реиԥш аџьықәреи аҽаҩра бзиамзаргьы, уи азымхара ҟалаӡом. Акызаҵәык изцылаз ахә иагымхар ауеит. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа излеиҳәоз ала, аҭагылазаашьа хылаԥшра арҭоит. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Алиас Кәырсаиа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Анатоли Маланиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазҭоу амчыбжь азы 11 шықәса ахыҵит акультура гәыҳаларатә фонд «Ашана». Уи аамҭа иалагӡаны афонд рыцхрааит 400-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Урҭ ахысит 560 еиуеиԥшым амедицинатә курсқәа Урыстәыла, Ермантәыла, Ҭырқәтәыла уҳәа ацентрқәа рҟны. Акультура гәыҳаларатә фонд «Ашана» аусура иазку анҵамҭа азлырхиеит сколлега Лаура Қаԥшьԥҳа. Ҳазҭагылоу аамҭазы агәыҳалалреи амеценатреи аҳәынҭқарреи узаҟәымҭхәа иҟоуп. Избанзар, адунеи аҿы есааира ирыцлоит ацхыраара зҭаху ауаа рхыԥхьаӡара. Урҭ адгылара анруҭалак, ҩаԥхьа аԥсҭазаарахь ршьаҿа еихыргоит. Убри аҟнытә, ауаҩы дахьыҟазаалакгьы иааирԥшуа агәыҳалалра даҽаӡәы дшеиқәнархо ихамышҭуазароуп. Ҳтәылаҿы агәыҳалалратә фондқәа акымкәа-ҩбамкәа аус руеит. Афинанс цхыраара зҭаху, анхараҿы аиҵахарақәа змоу аҭаацәарақәа, згәабзиара уашәшәыроу ауаа, зықәра наӡам ахәыҷқәа уҳәа адгылара рырҭоит. Хаҭала иҟанаҵахьоу ахәашьара уадаҩуп акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана». Ари афонд 2008 шықәса рзы иаԥиҵеит Беслан Шьакаиа. Акциақәа рымҩаԥгара иалагеит 2011 шықәсазы. 2011-зы аусура иалагеит акциа «Еиқәҳархап ҳаԥсҭазаара ҳаидгыланы» ҳәа изышьҭоу, урысшәала иуҳәозар, «Спасём жизнь вместе», амза 15 ноиабр азы. Убри аахижьҭеи афонд 11 шықәса ҵуеит аус ауеижьҭеи Аԥсны. Нас хықәкыс иамаз ахәыҷқәа згәабзиара уашәшәыроу Аԥсны иқәынхо ргәабзиара аиӷьтәра, амедицинатә цхыраара рыҭара, нас аҳәынҭқарра ацхыраара иҟанаҵо анаҩс, ҳадгыланы, абас, ҳаргьы иҳалшо ала, Аԥсны иқәынхо ауаа, мамзаргьы Нхыҵ иқәынхогьы еидкыланы, ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара, насгьы ҳаԥхьаҟа, згәабзиара бзиоу, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иаҳа еиҳа ирацәахарц. Убри аҩыза ахықәкы ҳаман иахьатәи аамҭа, иуҳәозар, ҳхықәкы аҽамԥсахӡеит. Иахьагьы ацхыраара раҳҭоит ахәыҷқәа, иҳадгылоит Аԥсны иқәынхо ауаажәлар зегьы, згәы хаҳәам, ус иуҳәозар, згәы былуо, ахәыҷы дычмазаҩызар, иара ихатә хьаа акәызшәа избо, убыс иҟоу ауааԥсыра ацхыраара ҳарҭоит есыҽны, есымза, есышықәса. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» ацхыраара рынаҭахьеит 57-ҩык ахәыҷқәа. Урҭ 68 амедицинатә курс иахысит. 11 шықәса ирылагӡаны акәзар, афонд «Ашана» рыцхрааит 380-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Урҭ ахысит 560 амедицинатә курс еиуеиԥшым амедицинатә центрқәа Урыстәыла, Ермантәыла, Ҭырқәтәыла уҳәа рҟны. Ҳара иалаҳхуеит иреиӷьӡоу амедицинатә центрқәа, иреиӷьӡоу аҳақьымцәа, насгьы, нас, ҳазҵаауеит, иарбан лыҵшәақәоу ирымоу амедицинатә усуцәа ахәыҷқәа ахьаҳашьҭуа, нас, аус рыдыруларц азы. Абас ҳазҵааны, иҭҵааны, еилкааны ауп ишаҳашьҭуа, нас, зны-зынла ианаҭаху агәабзиарахьчара аминистррагьы, нас, ҳареи аус еицаҳуеит, урҭгьы ҳадгылоуп, иҳацхраауеит. Ҳара ахылаԥшра заҳҭо ахәыҷқәа зегьы акырӡа иаҳзааигәоуп, урҭ рхьаа ҳара иаҳхьаауп, аимадара есқьынагьы ҳабжьоуп, лҳәоит Мактина Џьынџьал-ԥҳа. Ҳаиуацәазшәоуп ҳшеибабо, ныҳәацыԥхьаӡа иаауеит, насгьы дара рзы даара акраҵанакуеит рхәыҷқәа зыхьӡаз ақәҿиарақәа ҳара ҳзеиҭаҳәара. Ашкол ахь ианцо цәыббрак азы, ашкол ахь дцазар, ахәыҷы ацхыраара заҳҭаз ашәҭқәа рыманы ашкол анаҩс ҳара ҳашҟа иааиуеит, еиҭарҳәоит, ҭабуп идуӡӡан ҳәа ҳарҳәоит, ҳара ҳамацара ҳакәымкәан, ауааԥсыра иҳадгылаз ацхыраара ҟазҵаз ҳарзасуеит, насгьы ҳаргьы еиуеиԥшым амедицинатә акциақәа роума, мамзаргьы агәыҳалалратә акциақәа роума ианымҩаԥаҳго, аԥхьара раҳҭоит, даргьы рхы аладырхәырц. Агәыҳалалратә аукционқәа, еиуеиԥшым апроектқәа, акциақәа уҳәа ирацәоуп иахьатәи аамҭазы афонд ахәыҷқәа рыцхырааразы имҩаԥнаго аусмҩаԥгатәқәа. Агәыҳалалратә акциақәа ҳалацәажәозар, 11 шықәса ирҭагӡаны 300 инареиҳаны имҩаԥаҳгахьеит. Урҭ, иҟоуп акциақәа ҳара ҳхала имҩаԥаҳго, ҳара ҳаԥшьгарала, аха иҟоуп шьоукы-шьоукы рхаҭа рыԥшьгарала афонд «Ашана» ацхырааразы имҩаԥырго ауаа акциақәа. Урҭ ирҭагӡаны, нас, ацхыраара бзиа афонд иоуеит, избан акәзар, нас, афонд ацхыраара азҭо ауааԥсыра ыҟоуп, ахеилақәа еиуеиԥшым, насгьы еиуеиԥшым акциақәа ҳара имҩаԥаҳго, насгьы ауаа имҩаԥырго, иалагӡаны аԥара еизаҳго рылоуп ахәыҷқәа ацхыраара зраҳҭо, нас, сынтәа ҳалацәажәозар, ахьынӡасгәалашәо, 20 агәыҳалалратә акциақәа инареиҳаны имҩаԥаҳгахьеит. Ҳазԥысыз ҩышықәса, хышықәса ирҭагӡаны апандемиа аныҟаз, интернет ҳасабла ала мацара акәын ишымҩаԥаҳгоз акциақәа. Агәыҳалалратә фонд аҟны аус аура уимоу анапхгара зура мариаӡам, избанзар ҳара иҳадҵаало ахәыҷқәа ирыхҭысуа зегьы ҳаргьы иаҳныруеит. Убри аан ахәыҷы ацхыраара иҭаразы агәаҭала ҳаӷәӷәазароуп, ҳгәы каҳмыжьуазароуп ҳәа азгәалҭеит Мактина Џьынџьал-ԥҳа. Есымша угәахьы иааугоит, уазхәыцуеит, аха нас иаҳараӡак ухы азукыроуп, иара дрыцҳамшьаӡакәан, ацхыраара шиуҭаша убри аганахь ухы урхалароуп. Избан акәзар, иахьахәлаанӡа утәаны баша уазхәыцлар, мамзаргьы угәы иаулырсыр, нас уҵәыуар, уҩызагьы аныҟало ауп, са сакәымкәа, нас аус зуа афонд аҿы аҭыԥҳацәа, нас аспециалистцәагьы ргәаҿынӡа ианааиуа, хҭыск збахьеит, нас ианарҵәыуо, аха убри акәымкәан ухы иаҳа иазуклар, нас дара ацхыраара шруҭаша, убыс ала иаҳа, ишԥарҳәо, алҵшәақәагьы иаҳа ибзиахоит, уаргьы иаҳа иузымариахоит аусура. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ахәыҷқәа ирықәхарџьыз аԥарақәа реизгараҿы рлагала ҟарҵон ҳтәыла ауааԥсыра, еиуеиԥшым аиҿкаарақәеи анаплакқәеи рхаҭарнакцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Ҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәарц сҭахуп зегьы, 11 шықәса ирҭагӡаны есыҽны ацхыраара афонд иазҭо, избан акәзар, шәара шәыҟамызҭгьы, афонд ас аус заурымызт, ари аҩыза алҵшәақәа иахьа ҳазрылацәажәаӡомызт. Агәыӷра сымоуп, ҳаԥхьаҟагьы шәҳадгылап, ацхыраара ҳашәҭалап, абас ибзиоу, иразу, еиуеиԥшым аусура амҩаԥгара, еиуеиԥшым агәыҳалалратә акциақәа амҩаԥгара, есышықәса алҵшәақәа ҳрылацәажәарц ҳара зегьы ҳаидгыланы иҳарҿиаз алҵшәақәа. Афонд «Ашана» аколлектив дуӡӡам, аха зус здыруа, ҳәоуеиқәшәала аус зуа гәыԥуп. Дара зегьы ауаҩра злоу, згәы былуа роуп. Ҽакалагьы узыҟалом ас еиԥш аиҿкаараҿы, лҳәоит уажәшьҭа ԥшьышықәса араҟа аус зуа, занааҭла ифилологу Асида Мархолиаԥҳа. Ахԥатәи акурс аҟны сантәаз, акурс аҟны исыцтәаз сҩыза исыцылҳәеит абас агәыҳалалратә фонд «Ашана» аҟны ацхыраара шырҭаху, агәыҳалалра аурок рҽазыҟарҵон, убри атекст иҟаз урыс бызшәала аԥсшәахь еиҭагатәын, аԥсуа бызшәеи алитературеи занааҭла исымоуп азыҳәан сара аус адулара салагеит. Убри аамҭа инадыркны, абар, уажәшьҭа ԥшьышықәса ҵуеит, сара слабадырит афонд аиҳабы Мактина Ҷынҷалԥҳа. Волонтерк иаҳасабала раԥхьаӡа акәны аусура салагеит, шықәсык ирҭагӡаны изласылшоз ала афонд ацхыраара асҭон. Шәача иҳаман акциа, абас Мактина Ҷынҷалԥҳа исыдылгалеит, ибҭахызар, агәаҳәара бымазар, афонд ахылаԥшра зынаҭо ахәыҷқәеи ҳареи ҳаицны ҳцоит, баала бҳацны, даараӡа исҭахын быҟазарц. Салҳәа убас, сара мап ацәкышьа сымаӡамызт, сусқәа ааныжьны слыцны сцеит. Сара исҭаххеит абри афонд изласылшо ала ацхыраара асҭаларц. Сыԥсҭазаараҿы афонд «Ашана» аҭыԥ ду ааннакылоит, лҳәоит Асида. Исҭахуп ахәыҷқәа ацхыраара изласылшо ала арыҭара. Избанзар, ҳара ҳфонд иадҵаало ахәыҷқәа згәабзиара уашәшәыроу даараӡа ирацәоуп. Ҳара ҳахь ианааи, дара рылақәа ирхаҳбаалоит ацхыраара шырҭаху, ишагәыҳәо аԥсҭазаара бзиа рҭаацәеи дареи анаҳҭалак, ҳара излаҳалшо ала раԥхьатәи амш инадыркны ацхыраара раҳҭо ҳалагоит. Сара хықәкыла сызҿу аинформациа ахәыҷқәа ирызку ауаа рыларҵәароуп. Уи даараӡа ауадаҩрагьы ацуп, аҭакԥхықәрагьы ацуп, избанзар, аинформациа иаша анрыдумгалалак ауаа ирзеилкааӡом, иарбану цхыраара ииҭаху, ахәыҷы ихьи, дабашьҭхо, заҟа маҭа изгатәу. Убри зегьы сара сгәаҵанӡа инаганы раԥхьаӡа акәны адиагноз аилкаара салагоит. Нас уажәшьҭа аинформациа зегьы нышьақәсыргылалак ашьҭахь, Аԥсны иҟоу аинформациатә хархәагақәеи сареи сыҽсрымаздоит, ирасҳәоит абас еиԥш иҟоу ахәыҷы ацхыраара шиҭаху. Абра сара сҭыԥ аласхит ҳәа сгәы иаанагоит. Афонд аинформациа аганахьала адгылара арҭоит аԥсуа телехәаԥшра Абаза ТВ, Спутник Аԥсны, иара убас амобилтә еилахәырақәа Аҟәафони Амобаили. Иалыскаар сҭахуп, раԥхьатәи амш инадыркны афонд аусура иалагеижьҭеи Аԥсны аҩныҵҟа иҟоу аинформациатә хархәагақәа адгылара шҳарҭо, мааҭкгьы аӡәгьы иаҳамҭаӡацт, ари зегьы хәыда-ԥсадоуп, ҳара ҳфонд атәы зҳәо аинформациа зегьы еиҭаҳәоуп, нас хәыда-ԥсада рызегьы иҟоу Аԥсны ацхыраара ҳарҭоит, адгыларагьы ҳарҭоит. Уи даараӡа акраҵанакуеит, абас ианудгыло, ацхыраара анурҭо Аԥснытәи аҳәынҭқарратә усзуҩцәа, ателерадио, насгьы еиуеиԥшым агазеҭқәа Аԥсны иҟоу, ҳара ҳтәы, ҳара ҳфонд аусура атәы зҳәо, нышьақәгыло ииашаны аинформациа анрызнаго ауааԥсыра Аԥсны иқәынхо, иара убасгьы анҭыҵ, уи даараӡа ҳара ҳфонд иацхраауеит. Афонд аусура алҵшәақәа рыла иубарҭоуп ҳауаажәлар аӡәы ихьаа ицеиҩшара ишазыхиоу, аԥсҭазаара иԥнашәо ахәыҷқәа рчымазара иаиааины, ахәыҷра иацу алахҿыхреи агәырӷьареи рнырырц азы ирылшо ала рлагала шыҟарҵо, иара убри алагьы агәыҳалалра шаадырԥшуа. Я Дима. Ух ты! Молодец! Сколько тебе лет? 7. 7? Са аԥшьбатәи акласс аҿы стәоуп, 18 шықәса сыцуп. Са сыхәмаруеит зны, са еиҭах сҭыхуеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Апатриот ду, еснагь збызшәеи зыԥсадгьыли хьаас измаз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, аметодист Иуан Асаӡба иахьа иԥсы ҭазҭгьы ихыҵуан 85 шықәса. Аҵарауаа излазгәарҭо ала, Иуан Асаӡба анаукатә диссертациа имыхьчацызт, аха дыррала профессорк иаҟара идыруан. Шәахәаԥш анҵамҭа. Аԥсуа Ломоносов, ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуа ҭҵаарадырра ашьақәгылараҿы злагала дуу уаҩын Иуан Асаӡба. Иара иуниверсалтә зҵарауаҩын, иҟамзар ҟалап ҭҵаарадыррак ихатә ажәа, игәаанагара ахьанымԥшуаз. Ваниа иааникылоз, са сҭамыз ҩызак иаҳасаб ала сҳәарас исымоуп. Ваниа аҵаратә система аҟны иааникылоз аҭыԥ иахьа уажәраанӡагь иҭацәны инхеит, ихазар ҳәа аӡәгьы ҳҟамлеит. Уи аҵаратә система шидыруаз, иџьоушьаша, иарбанзаалак иара изымдыруаз, химиоума, биологиоума, физикоума, маҭәарк иазкны иара игәаанагара ахьизымҳәоз егьыҟамызт. Абри ауаҩы иара ихалатәы иҵара ҳәа акы ыҟамызт, самообразование ҳәа аурыс, со убри аҟынӡа иара иман, иҵкыс иаҳа уаҳа даҽа сыздырӡом. Апатриот ду, еснагь збызшәеи зыԥсадгьыли хьаас измаз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, аметодист, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахархәаратә-математика акафедра адоцент Иуан Асаӡба иԥсҭазаара зегь иагәыцәхадан амилаҭтә школқәа реиҭарҿиара. Амилаҭтә школ милаҭ школхарц азыҳәан, раԥхьаӡа иргыланы ахатәы бызшәа, амилаҭ бызшәа, рҵага бызшәазароуп. Иара уигьы азхоны ҳәа иҟаӡам. Иара арҵаратә программақәагьы, арҵара ҵакы ҳәа ҳзышьҭоу, убарҭгьы шьаҭас, уасхырс ирзышьҭазароуп аԥсуа милаҭтә культура. Иуан Асаӡба дхәыҷы аахыс ибзианы ицааиуан аматематика. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт афизика-математикатә факультет даналга ашьҭахь, аус иуан рҵаҩыс. Анаҩс Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт аматематика акафедраҿы алаборант еиҳабыс. Аматематикаҿы аҟара аиаша аҳәарҭа ааҵуа амц узҳәаӡом. Иара аматематикаҿы еиԥш ҳаԥсҭазаараҿы амц узымҳәо иҟазар, ҳаԥсҭазаара даараӡа еиӷьхон. Иван Саӡба директорс иқыҭа гәакьаҿ аус иухьан. Усҟан асовет аамҭазы нап аркын аусеиҿкааратә рҵараус. Уи иаанагоз ашкол хәыҷқәа рҵара ашьҭахь махәҿала русура акәын. Ус Иуан Асаӡба аџьаус азы иҭан гектарк аҟара ачаи. Иара иааӡоз ачаи ахаҭабзиара убыс иҳаракхеит, егьырҭ абригадақәа ааины иарҳәон, уара иабоуԥырхагоу, учаи ҳаҭ, иалаҳԥсоит ҳәа. Дара ижәжәаны иҿырхон. Иара иссирны ахәыҷқәа идырҿырхуан. Зны сыҟан, абри аселитра акаҭран иақәгыланы аҟами, икапануан, иҟоуҵои ҳәа нас ҳәа. Убыс сарҳәеит, ирацәаны иалаужьыр, ирацәаны иунаҭоит ҳәа. Сара анаука аԥысҵәар сҭахуп, анаука аҟны шаҟа аҭаху ҳәа сарҳәаз, убри ала ҟасҵоит, иалҵуа збар сҭахуп ҳәа иҳәон. Издыруеит, исгәалашәоит, трактор хәыҷык Чук ахьӡын, убри Чук дақәтәаны ихәыҷқәа идирбон, убри ишыцәахәатәыз убри зегь дирбон. Убрагьы иара ихатәы гәаанагара иман. Ари ҽеими, ари аҩыза аџьатә ааӡара ахы зныҟәгом, ахәыҷқәа аҵара дҳарҵароуп, аколхоз мацарада уаҳа акыр ҭахымкәа ыҟаҵара ус иашам ҳәа иԥхьаӡон, аха иҟасҵарызеи, ус хыхьынтә исыдырҵеит азыҳәан аус сымур ҟалом абри аганахьала, абас иҳәон. Аҵарауаҩ аматематика инапахьы иааигацыԥхьаӡа арҵага шәҟәаҿы агхақәа ааирԥшуан. Еиҳарак иаликаауаз ахшыҩҵак ахьеилагаз ауп. Уи зегь анализ азуны Иуана Саӡба иҩуеит астатиа. Ианҭыҵ ашьҭахь Иуана ажурналистцәа реидгылахь ааԥхьара ирҭоит. Азнык азыҳәангьы иџьасшьеит ус исымоу ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы ҳәа, аха саннеи, уаҟа исԥылеит Алықьса Џьонуеи Алықьса Лашәриеи. Убарҭ арҵагақәа рҟынтәи аҩбатәи акласс иҭазгаз абарҭ аҩыџьа ракәын. Иааркьаҿны исарҳәазгьы убриоуп, Анцәа иџьшьоуп, аматематикатә хшыҩҵак еицакны еиҭажәгеит ҳәа ҳаҽқәа зҳәо, игәазҭо ауаҩы дахьыҟалаз, иаҳҳәо убриоуп, арҵага ҿыцқәа ҭыҵраны иҟоуп. Ҳара мап ацәаҳкит, аҭыжьырҭаҟны убра ираҳҳәеит, ухьӡ раҳҳәеит, ушьҭан уажәы ҿыц иҭыҵуа уара иҭоугароуп ҳәа. Сара исгәалашәом иарбанзаалак рҵага шәҟәык аибашьра ашьҭахь иара инапы иҵимыжьыз. Иџьоушьап, аха фактуп, Ваниа акрыфараҵәҟьагьы аамҭа имаӡамызт. Ҩ-пачкак Прима сигарет иавараҟны инықәиҵон, Амыждараз иҟалаз акомпиутер днаҿатәон, иахьа ианшанахеи уаха аҵх ааимнахаанӡа убри тәаны убра аус иуан. Ари еиҭашәасҳәап, ари иџьашьахәыз уаҩын. Ари ҳара аус иаҳәон, ари ҳара ҳЛомоносов ҳәа ҳишьҭан. Убыс еиԥш зны-зынла абри ауниверситет аҵара аминистр цәгьала еизааигәан, иаҳзеиԥшыз комиссиак ҳаман, агәаҭаратә комиссиа, ҳаицны ашколқәа рахь ҳаиццон, ашколқәа ҳрылатәон, аметодикатә цхыраара рыҭара ахьӡын, аха зегь дароуп, русурақәа гәаҳҭон. Уара иџьоушьаша абри ауаҩԥсы математика еиԥш аурыс бызшәа ахьрыҭоз аҟны далатәон, аԥсуа бызшәа ахьрыҭоз. Ҳара ҳаметодистцәа ҳхы зыԥхьаӡоз ҳаҟара егьи дихны иара игәаанагарақәа иҳәон, абри ҳара ҳзыҳәан иџьашьахәны иҟан. 1971 шықәсазы аматематика актәи акласс азы Иуан Асазба авторс дызмаз ашәҟәы ҭыҵит. 54 шықәсазы азыҟаҵаратә класс азы. Убас аматематиказы арҵага шәҟәқәа реиқәыршәара, реиҭагара аҵарауаҩ иус хада акәхеит. Абаҩхатәра ду злаз Иуана Николаи-иԥа шықәсқәак рзы аҵара аминистрра анапхгара иҭон. Имч-илша зегьы азикуан ашколқәа рҿы аҵара-ааӡара аус аиҭашьақәыргылара. Анаҩс аҵыхәтәанынӡа иԥсҭазаара зегь зыдҳәалаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ауп. Иҟаиҵаз рацәаӡоуп. Арҵагатә шәҟәқәа роума, апрограммақәа роума, сҳәаз еиԥш, аха са сзыҳәан иахьа сара мацара сакәӡам, ҳзыҳәан Ваниа 1998 шықәса рзы иаԥиҵаз аконцепциа аҵарадырра, амилаҭ ҵарадырра Аԥсны иазкы аконцепциа иахьагьы аус ауеит. Ари аԥсуа маҭәароуп. Абра раԥхьаӡатәи ацәаҳәақәа аҵыхәтәантәи рҟынӡа аԥсуа роуп ианыԥшуа. Убри аҟынтә ҳмилаҭ школа ҿиарц ҳҭахызар, аԥсуара рыларҵәарц ахәыҷқәа ҳҭахызар, абри аҩыза адокументқәа рылоуп убри шыҟало. Даҽакала иҟалаӡом. Кырынтә сидтәалахьан, ҳаицәажәон, Урыстәылатәи аҵарауаа ирҳәон, абри аметодика аганахьала, математиказы, абри ҳаницәажәо, даара гәахәара ду ҳамоуп ҳәа. Убри аҟынтә, иара иҭаацәа мацара акәӡам дызцәыӡыз. Ҳара ҳколлектив дацәыӡит, Аԥсны дацәыӡит. Иуан Асаӡба 40 инареиҳаны аҭҵаарадырратә методикатә усумҭақәа дравторуп. Иуана имаз адырра ҩыџьа-хҩы ирзушаргьы ирзышьҭыхуамызт ҳәа иҳәахьан аҵарауаҩ апрофессор Валери Бигәаа. Ас еиԥш иҟоу ахаҵа ихцәажәоз ашьауардын ахшыҩ имоуп, рҳәон ажәытәуаа. Урҭ ацәымҩашьо ирдыруан абаҩхатәра иашаҵәҟьа злоу ауаа шәышықәса рахьтә знык ада ишымиуагьы. Ваниа ачҳара ду иман. Ачҳара ду, зегьы ирымаӡам уи. Уи уаҩыроуп педагогс. Ирацәоуп Аԥсны. Иахьагьы иҟоуп апедагогцәа, аԥышәа ду змоу. Ус рҳәоит, абыржәы аинформациатә технологиақәа рылаҵәара, ҳәарада, мап зҳәода? Аԥсуа университет аҟны ҳара ианаамҭаз алабораториа аԥаҳҵеит аԥсуа бызшәа компиутер технологиақәа рыларҵәара иазкыз. Иаалаган ахәда хырҵәеит. Ваниа дыҟазҭгьы, иахьа кыр иаҳныԥшуан, еиҭасҳәахуеит. Имаӡамызт кандидат, значит, диссертациа, доктор диссертациа, аха имаҷым измоу раҵкыс дшеиӷьыз иудбаратәы иҟоуп. Дышԥаҟаз аиҩызараҟны, дышԥаҟаз аҭаацәараҟны? Аиаша шәасҳәап, Ваниа акыр дымчын. Зны-зынла иахирҟьацәоума уҳәартә еиԥш, иаӷьны дҳацәажәозгьы ыҟан. Ахәмаррагьы ыҟан, ахәмаррагьы иман. Вот, значит, ари уажәы иԥсҭазаараҟынтәи џьара хҭысқәак сгәаласыршәаргьы сҭахуп. Уара, ссирк сҟасҵеит иацы, иҳәеит. Иҟалазеи, сҳәан, аҩны иҟоу лымшира ыҟан, иҳәеит. Нас, сҳәан, ус салҳәеит, иҳәеит. Уара, Ваниа, абарҭ ҳгәылацәа зегьы ицоит, иахҟьашаны икаҳауа рыҳәса ашәҭқәа ргәыҵамӡо иааргоит. Уи ҳҭагылазаашьагь шыҟоу убоит, аха џьара акы уман, уааи, папа ибзааигеи ҳәа сыркит, ахәыҷқәа ирасҳәо сыздыруам ҳәа. Нас сымч зықәхо бзаазгап ҳәа сыгәдуҵны сцеит, иҳәеит. Ахәыҷқәа иԥшызаан иаазго рбоит. Снеин сҩарылалан снеин, иҳәеит, ашәҭқәа, иҳәеит, иҳаззыхәмариаз акы аасхәагәышьеит, иҳәеит. Даҽа мааҭқәак схашәалан, иҳәеит, абри аҩны илахәуп ҳәа сҳәан, аҟәандыр шьышьыга еимҳамсҭа иаахәан исыман сааит, иҳәеит. Нас иуалҳәазеи, ала иуалҳәазеи? Акагьы лымҳәаӡеит, дааԥышәырччан илыдылкылт, амала салгеит уи, нахыс сымшира ауп ҳәа акы лымҳәо иҟасҵеит. Иуана дҩызан, дҩызаҵәҟьан, неилых ҟамҵакәа зегьы дырзыҟан, алаф рылхрагьы лассы-лассы бзиа ибон. Еизарак ыҟан аметодика иазкны, зегьы дҳазгәаан, ашырҳәа дҩыҵҟьан: «Кто у нас методист номер один в Абхазии?» Зегь ҿымҭӡакәа ҳтәоуп. «Алиоша Касанӡе», ну, ноль, иҳәеит. Избан изиҳәазеи, нас еилыскаауа иҟаз убри акәзаап. Абри иара ажурнал, ҳара ҳжурнал заҵә ашколи аԥсҭазаареи деиҳабын, астатиақәа наргон, ианнаргак, ианигәамԥхалак, арецензиа ҟашәҵа, арецензиа сыцклом иҳәон, сара исзааргон зегьы, абри бзиоуп, абри бзиоуп ҳәа идәықәсҵон, абри даргәаан дыҟазаарын. Иуана Саӡба ажурнал «Ашколи аԥсҭазаареи» редактор хадас дыҟан. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аус иуан дикторс Аԥсуа радиоҿы. Аԥсуа ҭаацәара иалҵыз, анаҩс аҭаацәа бзиа аԥызҵаз Иуана Николаи-иԥа иахьа иара дрылагылам, аха дара Анцәа ишиҳәара иҟоуп. Тәамҩахә ҟамҵакәа аус зуаз Иуана Саӡба игәҭакқәа рацәан, дызхьымӡазгьы рацәоуп, рҳәоит иҩызцәа. Иара ажурнал ҿыц ҟаиҵар иҭахын аинформатикеи акибернетикеи ирызкны аматематикатә бызшәала ицәажәо. Иара убас далагахьан, аха дахьымӡеит аԥсуа шрифт аграмматикатә гхақәа акомпиутер ахала иаԥшаауа аҟаҵара. Иуана Саӡба иԥсы ҭазҭгьы иахьа ихыҵуан 85 шықәса. Ауаҩы дыҟанаҵы мрашәа дыԥхалароуп, амра еиԥш игәы ихы-иҿы цқьаӡа, данԥсуаҵәҟьагьы иԥсы мрашәа иҭашәароуп, жәлар ргәаҿы дынхар длашаӡа. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны апрокуратура хада аҭҵааратә ҟәша имҩаԥнагаз аҭҵаарақәа инарықәыршәаны, уаанӡатәи арепатриациа аминистр Беслан Дбареи, Ремстрой адиректор Амиран Лакербаиеи, арепатриациа афонд атехникатә хылаԥшра аиҳабы Ақаҩбеи, ареспубликатә унитартә наплакы аусбарҭа аиҳабы Ахбеи рганахьала арепатриациа афонд аԥарақәа рацәаӷьычра инамаданы афакт ҿыцқәа аарԥшуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Гәылрыԥшь араион Маҷара аҳаблан 2017 шықәса инаркны 2019-нӡа идыргылоз аобиектқәа рҿы 19 миллион инацны аԥара аӡара. Иара убас егьырҭ аобиектқәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьцоз иӡоуп иааидкыланы 13 миллион мааҭ инацны. Абарҭқәа зегьы шьаҭас иҟаҵаны, апрокуратура хада аҭҵааратә ҟәша хыхь зыӡбахә ҳәоу ауааԥсыра рганахьала ашьаус хацнаркит. Ҳазҭагылоу ашықәс абҵарамза 18 рзы атәыла апрокуратура хада ашьауӷатә ус хацнаркит аунитартә наплакы Аԥснытәи аихамҩақәа аусуратә бригада реиҳабы Реваз Ҳараниа иганахьала. Аусурақәа рымҩаԥгараан иахәҭаз аԥҟарақәа иахьрықәымныҟәоз иахҟьаны машәырла иԥсҭазаара далҵит Алхас Царгәыш. Уажәазы аусҭҵаара хацыркуп иҟалаз амашәыр ашьақәыргыларазы. Ԥшшәы рацәала еилаԥсоу ҭагалантәи аԥсабареи, амш бзиеи, ҳтәыла ауааԥсыреи, зыԥсшьара мшқәа зхыргарц Аԥсныҟа иаауа асасцәеи аргәырӷьартә еиԥш иҟоуп. Ус шакәугьы, аԥҵара 18 инаркны 30-нӡа Аԥсны Амшын Еиқәа иахьаҵанакуа аҳауа аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахон. Аиҳарак анырра арҭалоит аҩада мраҭашәарантәи иаауа аҳауақәа ӷәӷәара ҳаракы ихьшәашәо аҳауа еилазаара ацны. Уи атәы ҳзеиҭалҳәеит Аԥсны аекологиеи аԥсабарахьчареи реилак аҟны иҟоу агидрометеорологиа аналитикатә ҟәша аиҳабы Диана Занҭариаԥҳа. Аамҭа-аамҭала амш шәшьлауеит, ақәа леилоит. Адыд мацәыс ацны, ҭыԥқәак рыҟны акыр леир алшоит. Ашьхареи ашьхарԥқәеи иахьрыҵаркуа ақәабаа-асаба асы леиуеит. Арыцхә 17-18 рзын, Амшын Еиқәа аԥшаҳәа иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рыҟны аамҭа-аамҭала ақәабаа-асаба леир алшоит. Арыцхә 24 инаркны 30-нӡа амшқәа еилгазаауеит, ақәа леиӡом. Амза анҵәамҭазы аҳауа ԥхара уахынла маҷк илыҟәхоит. Уахынла 3-8 градус, ҽынла 7-13 градус рҟынӡа. Шықәсы рацәала имҩаԥго анаԥшрақәа ишаҳдырбо ала, абҵарамзазы иреиҳаӡоу аҳауа ԥхара 2006 шықәсазы иҟан 26 градус. Иреиҵаӡоу аҳауа ԥхара 2016 шықәса рзын иҟан аҵаа градуск рҟынӡа. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжьазы аус руеит сколлегацәа. Сара, Сариа Кәарцхиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.